Bini tamo ya. Tamo kera mende kiri ang to. Tir thwngmang thwisuko. O 16 number first phaleng liya se. Riphigwi thwngna sukan jor di ang. Amono nwng o tirin sai rwui nai. Ang sida muitu man rwkha. Tamo? Tini emango pura sida Shillong tir kokma jaga o belai buru swijak nugwi rwo. Hajibo? Bwswk number? 30. Haini babo? Ei be, tan pa phanya baro sito. Dobo khe anma boss horo waisa se emang nugo. Lang ta nugya. 30. Ha? 30 na? Ke 20 taka sung thwngnai di. Tamni aswk number direct phanya jano 20 taka thwngnai. 20,000 thwngwi thwngno. भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया? मतलब कुछ भी। Ga 20,000 rong le bwswk mano bo? 20,000 ni ba 16 lakh ta hwno. Oh. Swng ba ekdom lakh pori sing thangno. Jona lakh bak na lai hwno. वाह, क्या सीन है। Bar kari. Tir guri narak mano, narak mano. Siga da ko di. Bwswk sadi, bwswk number sanya? 30. 30? 30 bwswk nai? Rwdi 20,000. Ha? 20,000? Koto? Ha, 20,000 nangkha rang rwi mano sara bwswk si. Tamo rimi sa ani malik se 10,000 se char paso paijak. Nong tei 20,000 rang rw tom to. 20,000 ba 16 lakh se, 16 lakh rang thwng tongma diba? Rwi mano 50,000 rong se rwi tongo bo nangmani. Tei 20,000 rwna tom to. Da kong khe sari ko 16 lakh tiyar khe tong swng na phaino. Okay. Tubdi sin 16 lakh. Khunju khor manwi rino morok no. Borom 16 lakh, 16 lakh. Abo pha phaisi ba. Ano guti 30 namba. Mutam phaisa. 16 so pha bele guti riphi mani. 16. Wai chamo chumu dari na khane. Ang khe tang khaina hano. Ani ai emang nangya sanya khe bagi tini khe mo miss thaka hano. Ani tang khe bono rang sonai ta 20,000. Amba nwng se imang nugo nwng tano nwng suti te hano. Ari tama kok sabo samung tang phone jono rek phone ma sulai te. Ang da imang nukba nwng se imang nugo nini imang se phai ang nwng ma sunai te. Tamni ang suya tongna se nwng suya tongna. Ang nwng khikorok suya imang nukmano tam mwthangsa nano. Tamni suna suya suya sai tongno. Ang maya kubui sa tai khoksa phano sot hwnkhe na phaidi amo le rimano. कैसा लगा मेरा मजाक? Tiya nwng ma sunai ta nwng thungka. Bo tama khakla dagasa dagasa tongsa. Nwng tamni yang kera mende kiri ang to. Ari ma sunai samiya samung tang ma sunai. Ang bo kiri ang. Hey, bathala nwng. Tamni. Tam suya tongsa nwng. Ari, hey.